Soal berikutnya, 40% dari 7.500. 40% dari itu kali ya 7.500. 40% itu kan 40/100 dikali 7.500. Oke, 02 bisa dicoret, 02 bisa dicoret. Tinggal 40 kali 75. 75 kali 4 aja 300 ya, teman-teman ya. Kasih 0 aja 1. Udah? Maka jawabannya adalah Rp3.000 yang B ya, teman-teman ya. Semoga bisa dipahami. Kita lanjut ke nomor berikutnya.